SI Delhi Police kala CAPF recruitment process li candidate 144 disqualify sākahai maramli Tangkhul Katamnao Long Delhi na complaint thāsang haira. BSF na tharkhami leihaira. 2015 Framework Agreement chi Indo-Naga khangashikui pakra akhokana da NSCN-IM GPRN na hānghaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. SI Delhi Police kala CAPF recruitment process li candidate 144 disqualify sākahaiwui maramli Tangkhul Katamnao Long Delhi TKLD eina Poumai Students Union Delhi PSUD na ngatateida Staff Selection Commission SSC Headquarters New Delhi li complaint thāsang haira. SSC Selection Officer wui hāngkhami zangda Katamnao Long khani chiwui President khani china BSF Headquarters li vāda BSF kala CAPF Recruitment in Charge li khararchan kasā samphanga. BSF wui Recruitment in Charge Ajay Veer Singh na tharmida candidates asan 162.5 centimeter kashungakha disqualified masāmara kaji tui mihaira ji. Chikathā asan retmi kahai chi kakashung candidates bingli nguida disqualify sāhailala athumwui zangran post li kapangsangra kaji hānghaira. BSF na hithādala tharmiya kaja asan 157 centimeter kashung phalungra kaji hi constable position wui vang North East candidates bingwui vang mangna. Sub Inspector SI la Assistant Commandant exam wui vang maningmana ji. Kala BSF pao athishurda North East candidates bingwui vang 157 centimeter criteria haikhami chi MHA na approve masārang kasāna. Maram hili ngahānkaka Tangkhul Katamnao Long Delhi eina Poumai Students Union Delhi na ngarumda BSF li formal chithi misangluishitra. Kala chili 162.5 centimeter asan recruitment kakashung candidates bingwui aming sangmida athumli selection process li sangmikhavai pora kaji TKLD na pao mishoka. Naganaobingwui sovereign mashunli khayākashi solution ningchānga kaji NSCN-IM GPRN na hāngluishit haira. 2015 Phei tarik 3 thang shoi sākahai Framework Agreement li pheisin titda khalei maram GPRN Ministry of Information and Publicity na pao mishoka. GPRN wui chānpao chili kahāng Framework Agreement china Naga ningkhānwui ngateihāng kahai thotrinchān machutmi, Naganaobingwui sovereignty machutmi, kala Indian eina Naga da khanina sovereign pangshap share sāda coexist sāra kaji zanga ji. Kala ngalei chili kazang khalei saikora Nagana akhavana kajila mayākahaina kaji hāngsanga. Naga movement hi ngalei akhawui eina ngakaishok khavai sāda yur katei vāsem khavai kasā secessionist movement maningmana. India wui law and order problem la maningmana. Ashiwui hiva India na ithumwui homeland li tarkharā kala tandi eina rākapānwui case na kaji GPRN na hānga. Ithumna chingri kahai ningchānga. Kha ithum chingri khavaiwui vangda ithumwui rākharā atamli sāzaki kaji makhuimara kaji phongshok haira. Naganaobingna Naga Foundation wui tungli state semda lei, kha ithum communities kateili chingri eina pānkhangarum principle chili shitsanga da GPRN na phongshoka. Chithāda sāda Framework Agreement chi parties khaninishiwui solution ngasāya, china Indo-Naga khangashikwui pakra akhoka ngasāya da GPRN na hānga. Framework Agreement chi khipākhana pheitā khavai masāphalungmara, chi shairinra ashi kala revolutionary patriots thingthingwui chara eina lo kakhuina da NSCN GPRN na hāngsanga. Aja International Women's Day li ngasunda Indian Railways na Railway Protection Force, RPF wui shanao personnel bingli kasāthei spray cans misangra jihaira. Shanao passengers kazatbingli ngākmi khavai chili spray cans chi RPF personnel bingwui vang kankhana ngasāra kaji hānga. Kala hi Indian Railways na shanao sanli kakatom kala security mathāmei ngasak khavai kasāna ji. RPF Director General Manoj Yadav na kahāng, shanao RPF personnel bingli chili spray cans mida athumwui confidence la operational capability mathāmei ngasakra, passenger safety matailāk eina shanaowui safety hi RPF wui khamataiyana da Director General china hānga. Aja Central Armed Police Force wui ngachaili shanao kazang RPF li 9% kada china chungmeithuiya jiya. Security Force na achahon thang Manipur District kathumli flag march zathaira. Flag march kazat chi Assam Rifles, CRPF, RAF, BSF kala Manipur Police zanga. Kala chi state li President's Rule haikahaiwui thili khare ngasai. Athumna kazat chi matailak eina Union Home Minister Amit Shah na hāngkahai aja tarik 8 thangwui eina Manipur wui khamataiya Chanrei National Highways li khaung khavā kahap maleikhavaiwui vangna chi. Bishnupur District li flag march chi Nambol Irapot stand wui eina haophokta security personnel 272 zanga. Athum Sabal Leikai crossing vālaga Kangmong areas vāshungda chili cordon and search operation vāsai. Kangmongwui shim kaikhali search vāsai kha mi tukakhui maleimana. Security force bing chi Kangmong Leimaram shongla zatvāya. Chithāda flag march Churachandpur eina Kangpokpi District wui sensitive apam kaikhalila vāya. Officials na kahāng flag marches chi area domination sāda chingri khavai kala yarui safety sāda ungvā sākhavai la law and order haikhavai kasāna. Manipur li chingri eina pāngngarum khavai maramli Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance New Delhi li kazip pamhaira. Thadou Inpi Manipur wui mibing President M James Thadou na thān kala Meitei Alliance wui Sangolsem Piramani na minganin sāda vāzanga. Kazip chi matailak eina inter-community relations mathāmei khavai maram ngasāna chi. Kazip chiwui maram long khani china chānpao mishokta Manipur hi khokha kasā integrity kala safety wui tungli semkakā chatyur ngatateida khalei society khangasā hi preserve sākhavai hānga. Manipur wui original inhabitants bing saikora machut khuira kala National Register of Citizens, NRC update kasā darkar sāya kaji mayāngaroka. Kala tribal classification, any Kuki tribes kaji hi Manipur wui scheduled tribes list wui eina khuishok khavaila hāngsanga. Community identities nguida kakhuila kachithei malei khavai, kala Manipur chingri khavai mathāmeida khangashik la phap tākhangarok khuirā khavai sāra kaji Thadou Inpi Manipur eina Meitei Alliance na ning mayāngarokra da hānga kaji IT paoli samphanga. Manipur li President's Rule PR kahai hina BJP sorkarwui kashoi chitheiya kaji hāngda All India Congress Committee, AICC na rākhara elections wui vang ngarān kahai phongshok haira. Maram hi aya Congress Bhavan Imphal li phongkashokna. IT pao athishurda Manipur, Tripura, Sikkim kala Nagaland AICC in-charge Shankar Ulaka na kahāng, kateokha huisālapai kha BJP eina allies wui MLAs 55 leisālala N Biren Singh li shok ngasak haira. Hi rida matheilākranga kaji Ulaka na hāngsanga. PR kahai hi BJP na mathāda govern masākathei kala law and order mathāda mahaikharar, mathālak eina highways blockades eina civil unrest handle masākathei chitheiya kaji hāngsanga. Ulaka na kahāng BJP wui majority claims mazatnaluimara, kala party chi khalattawui mibingwui confidence shimānra. Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah kala RSS na ngakai kharā policy ngareoda Manipur wui rot khamarat hi marmei ngasaka kajila AICC kathāna china phenhaira. PR kahaiwui eina state wui kashok kazang Congress na munlak eina yangdalei, kala elections wui vang ngarānping haira kaji Ulaka na hānga. Congress party na malinglak kahai electoral strategy semdalei kaji Manipur, Tripura, Sikkim eina Nagaland wui AICC in-charge Shankar Ulaka na hānga. Manipur wui mibingna kasak ngaphangda khaleiwui kaponga solutions khuirā khavai kasāli Prime Minister Narendra Modi na mathālak eina yangsangdalei kaji Union Minister Kiren Rijiju na hānghaira. PTI pao athishurda aya India Today conclave li Rijiju na kahāng, solutions khuirā khavai sorkarna mik zangmida Manipur li masāngla chingri kahai hanungui haora kaji kachihān leiya. Modi Manipur ungkhavai opposition na marlak eina kahāngli Rijiju na mayākhangai phongshoka. PM na problem khalei pamli khaungli ana problem chi katheina darkar sāya kajida Rijiju na hānga. Manipur wui problem li khanaowa eina tangdawui vang solve sākhavai angayung zangshungda khayang Prime Minister himangna da Union Minister china hāngsanga. Road ATM kasom Lazu phanit aya tarik 6 eina haophokta aja tarik 8 thang kupsangkida lei. TM Kasom Luira Phanitwui tuikui, nawui athā yaosanglu kajili pheisin sāda mayonda lei. Phanit khamayon chili Masowo Thansing Singkhai, Manager, Food and Beverage, Marriott International Hotel kala Messenger Sound Production wui Proprietor Remember Khapaina masowo sāmi. Angarān angi chi Awunga Ungling Awungshina somida haophokmiya. Remember Khapaina khamatuili lan khaleiyana lan makhaleiya lairik kathem naoshinao akhali katommi khavai ningrin kasā kaji kasatsanga. Kha ram reisangsa chiakha katam kashili khamataiya sāda khuiphalungra kaji hānga. Luili mayangsangakha lui heiwun masamkaphang thāda katamnaoli atam chāda mayangsangmiakha heiwun masamphangmara kaji hāngda katho eina semkhuilāksa da Remember Khapaina kasatsanga. Masowo Thansing Singkhaina khamatuili khararnaona athā yaosang kahai athei matheiphok haira kaji hānga. Raothei TM Kasom horkhangasaksa kaji ithum khanuithotwui pāngli leida lei da kasatsanga. Kazip chili ram chiwui Luira Phanit Convener Katho Katamnao Long President Mashunmi Singkhaina ningkashi tuimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. SI Delhi Police kala CAPF recruitment process li candidate 154 disqualify sākahai maramli Tangkhul Katamnao Long Delhi na complaint thāsang haira. BSF na tharkhami leihaira. 2015 Framework Agreement chi Indo-Naga khangashikwi pakra akhokana da NSCN-IM GPRN na hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.